Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndituma mngelo wanga patsogolo panu kuti akuchirikizeni pa njira ndi kukakufikitsani malo amene ndakukonzerani. Mawu athu oyamba lero pamene tikuchikondwerera chaka cha Angelo Otilonda akufotokoza ntchito zimene Angelo Otilondawo amagwira m'moyo mwathu, amatitsogolera. Mukumbukiretu kuti pa lolemba lija tinachita chakaso cha Angelo koma akuluakulu Michael, Gabriel komanso Raphael, koma lero tikuchita chaka cha Angelo amene amagwira ntchito yotilonda. Choncho mawu athu oyamba kuchokera m'buku la Exodo mutu wa 23 ndime ya 20 kulekeza 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi akatekist Mark Malanga kuchokera ku St. Philip Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 91. Chauta adzapatsa angelo ake ntchito yoti azikulonda kulikonse kumene upite. Munthu amene amakhala mlinga la wopambana zonse, iye amene amakhala mu mthunzi wa mphambe adzanena kuti, inu ndinu kothawira kwanga, ndinu linga langa, ndinu Mulungu wanga amene ndimakukhulupirirani. Chauta adzapatsa angelo ake ntchito yoti azikulonda kulikonse kumene upite. Ndipo mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 18 ndime ya 1 kulekeza 5 kudzawerenganso ndime ya 10. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeninso tisinkhesinkhe limodzi pamene tikunyadira angelo athu otilonda. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo. Ndikutuma mngelo wanga patsogolo panu kuti akutchinjirizeni pa njira ndi kukufikitsani ku malo amene ndakukonzerani. Mumvere iyeyo ndipo mumvese zimene akunena. Musanchite za upandu chifukwa sadzakhululukira tchimo lotere. Iye akuchita zimenezi m'dzina langa. Koma mukamvera iyeyo ndi kuchita zonse zimene ndinena, ineyo ndidzadana ndi adani anu, ndipo onse amene asusana nanu ndidzalimbana nawo. Mngelo wanga adzapita patsogolo panu, ndipo adzakulowetsani m'dziko la Amori, Ahiti, Aperezi, Akanani, Ahivi ndi Ayebusi, ndipo ndidzawawononga onsewo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga pabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Nthawi yomweyo ophunzira aja adadzamfunsa Yesu kuti, kodi ufumu wakumwamba wamkulu koposa ndani? Apo Yesu adayitana mwana namuyimiritsa pakati pawo ndipo adati, ndithu ndikunenetsa kuti mukapanda kusintha ndi kusanduka ngati ana, simudzalowa konse mu ufumu wakumwamba. N'chifukwa chake munthu odzichepetsa ngati mwanayu, ameneyo ndiye wamkulu mu ufumu wakumwamba. Ndipo aliyense olandira bwino mwana monga uyu chifukwa cha ine, ndiye kuti akulandira bwino ine amene. Chenjerani kuti musanyoze ndi mmodzi yemwe mwa anawa. Ndipo ndikunenetsa kuti angelo awo kumwamba amakhala pamaso pa Atate anga amene ali kumwambako nthawi zonse. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Ndipo ndikunenetsa kuti angelo awo amene amakhala kumwamba amawateteza.
Pamene mawu athu oyamba akunena kuti Aisraeli akuyenda akuchoka ku kapolo akubwerera dziko la mkaka ndi uchi la malonjezo, nde Ambuye chauta akunena kuti ndikutumizirani mngelo amene akhale nanu azikutetezani azikutsogolerani. Behold, I am sending an angel before you. Mawu awa sikuti amangopita kwa ana okha amene tamva muthenga wabwino. Mawu awa sikuti amangopita kwa Aisraeli okha amene ali pa ulendo, koma kupita kwa tosefe. Tisayiwale kuti mpingo wathu atikumbutsa kuti tili mchaka cha Jubilee apa ulendo wa chiyembekezo. Moyo wathu ndi ulendo. Life is a journey along which we must be helped. Pa ulendo umenewu sitimapita tokha, amatilende nkukankhana, katungu nkukankhana. Eti mzako akuti ulendo uli ngati tsokwe, moyo uli ngati tsokwe. Tsokwe uponyezana, wina naponya, wina naponya. Koma tuponyezana ndi ndani? Tuponyezana ndi angelo who are our companions. Nde zochitika pa ulendo umenewu ndi zambiri. Tikuyenera tizimvetsera liwu la angelo amenewa kuti akutiuza zotani mmoyo uno. Ena kukamba zona pa ulendo umenewu kutengera mawu athu oyamba. Ena tidayima. So madzi athu mudziwa madzi akayima amakhala mati stagnant water are good for keeping mosquitoes. Nde madzi athu amoyo wathu auzimu akuthupa adayima mudadzadza udzudzu udayikiramo mazira. They're simply bad waters. They're simply bad, everything that we may equate with. Ena tikuti tidayima pamene ena ulendo umenewu nde adakhazikika. They've settled on the journey. Kulingati upita kunzimba upita Blantyre basi nkufika kamwa jenda muja basi nkukhazikika. Akunzimba simudafike riyaya tupumula kaye pa jenda wiki mwezi chaka zaka ziwiri zaka 5. Ena tidayima. Ena pa ulendo umenewu tikuyenda koma tili ndi mantha. Mantha usafuna kulakwitsa. Mantha ongodzadzidwa nkuti china chake chitha kuchitika mmoyo mwathu. Angelo mmaglosewa amafuna ziyenda nafe ndipo amayenda nafe, koma inu ndine sitimamvetsera liwu lake. Nchifukwa chake tsono ena tikuyenda koma tidatenga njira yolakwika. Ndanena kuti gulu loyamba tidayima, gulu lachiwiri lidapanga seto, gulu lachitatu likukayika, koma gulu lopsa kwambiri pa ulendo umenewu umene angelo amatiperekeza. We are moving but in the wrong direction. So timaona anthu amene samva liwu la angelo wawo walonda. They move from one partner to the other. Achoka kwa bwenziri apita kwa bwenziri, achoka kwa bwenziri. They are moving in the wrong direction. Achoka mpingo wapita mpingo nchimodzimodzi adakuuzani ndani. Tikuyenda koma tidasochera. Nchifukwa chake kuti angelo amenewa akwaniritse ntchito yawo, it's us to open, not them to open to us. Iwo angelo amatitsogolera kale, adatsegula kale, koma ife timenera tizimva kuti akutitsogolera kuti. Muchati manenera pa Salimo 23. Chauta ndiye m'busa wanga amanditsogolera. So amatitsogolera koma ena sitikumva liwu limene angelo Ambuye chauta mwa angelo ake amatiyankhula mwa ife. The reason is sitimapanga meditation. Sitimasinkhasinkha kuti Ambuye lero mukuti chani. Lero mmene ndadzuka Ambuye mukuti chani. Ambuye mmene ndamva mawu amuyankhula nane zotani. Mwa ana anga amuyankhula zotani. Mwa mpingo wanga mukuyankhula zotani. Mwa mudzi wanga mukuyankhula zotani. Nchifukwa chake pa Exodo 23 tawerenga paja akunena kuti angelo amenewa ndi liwu. Kuti agwire ntchito yawo bwinobwino mmoyo mwathu tikuyenera tizimvetsera liwu limene limatiyankhula mwa ife. Tikhale ngati ana. Kuti ntchito ya angelo tilondawa ionekere poyera. Ana, they're very simple. Very simple. Ana samafusa kuti tidya, ayi. Amafusa kuti tidya chani. Chifukwa akudziwa kale kuti chakudyacho chilipo. Ambiri ife ndeti mafusa kuti tidya, chifukwa chonena kuti tilibe chikhulupiriro mwa angelo amene amatipanga provide. Tikhale simple ngati ana. Ana kulibe omana ukuzitatani. Amakatulutsa zakudya kumuti amana ndalama, koma mwana ngati amadziwa nchifukwa chake makolo ambiri timabisa zinthu zachisisi chifukwa timadziwa kuti ana athu zivumbulutsa. Kodi suja kuti ana amanena kuti mufuna amayi anati nene kuti achokapo akugona nyumbamo. They can't keep secrets.
Iwo the angels, the messengers. Inunso ndine akuti tikhale ngati ana, kuti cholinga cha Mulungu chizikwaniritsidwa m'moyo mwathu. Inu ndine tili ndi ntchito yomamvetsera liwu la angelo athu, amene amatilonda, amene amatiperekeza, amene amatiteteza. Nthawi zina mavuto a dziko lapansi amapanga overshadow ntchito ya angelo chifukwa cha kudzikonda kwathu, kapena chifukwa cha ife kufuna kutenga position ya Mulungu. Koma Ambuye chauta, monga tamvera nsalimo yathu, satopa, sabwerera mbuyo, amagwira ntchito yotiteteza. Monga ndinanenera tsiku lolemba lija pamene timachita chaka cha angelo akuluakulu atatu, Gabriel, Michael komanso Raphael, ndinanena kuti tsono angelo amatithandiza kuti tizidziwa kuti moyo uno mulidi uzimu, zimene amachita Satana nkufuna kuti iwalitsa, kuti moyo uno it's a composition of the physical world and the spiritual world. Tipemphe mwa uneneri wa angelo athu kuti atiperekeze ndi kumenda nafe, kuti Mulungu ationetse njira yake. Tsopano ndi pa nthawi zosatha. Pemphero kwa alonda angelo athu. Inu mlonda wanga angelo wa Mulungu, ndikupemphani kuti mundisunge, mundireretse kwa zoyipa zonse za mzimu wanga ndi za thupi langanso. Amen. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu amphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Tiye tipitirize abale kusinkhasinkha za mawu a Mulungu amene tamva tsiku la lero.